Komandu PNTL rejeita informasaun kona-ba taka dalan iha Dili laran ne'ebé espalla iha média sosiál no konsidera ida-ne'e la loos. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes ba jornalista sira, liuhusi konferénsia imprensa, hafoin simu orden husi komandu kona-ba seguransa iha Tasi Tolu, sesta-feira loron 25 fulan Abríl tinan ne'e. Orlando dehan, komandu seidauk hasai regra ruma kona-ba taka dalan nian. Nune'e informasaun ne'ebé daudaun ne'e espalla iha média sosiál ne'e la loos no hoax. Di'ak, bazeia ba ita-nia planu seguransa iha Munisípiu Dili, ba aban sei realiza misa iha Tasi Tolu, i ha'u hakarak fó-hatene ba públiku katak ita rona informasaun ne'ebé mak virál iha média sosiál sira kona-ba atu taka dalan provizóriu iha Dili laran. I Komandu Munisípiu Dili hakarak fó-hatene katak informasaun sira-ne'e la loos. Informasaun sira ne'ebé mak dehan atu taka dalan iha Dili laran ne'e, ne'e la loos. Informasaun falsu. Katak aban Polísia Nasionál Timor-Leste tuir nia planu no diretivas ne'ebé mak iha, aban sei halo seguransa másimu iha fatin ne'ebé maka Tasi Tolu. Ita sei asegura ita-nia sarani sira tomak atu livre hodi bá tuir misa iha Tasi Tolu. Hakarak fó-hatene katak aban misa Tasi Tolu ba kareta sira hotu sei bá para iha Tasi Tolu iha Tasi Ibun. Kuandu iha Tasi Tolu Tasi Ibun maka nakonu ona, ita sei iha alternativas para fali kareta iha área portu ninian. Ida-ne'e maka hanesan ha'u partilla informasaun ba públiku, para hotu-hotu bele akompaña. Ita, Komandu Munisípiu Dili, sei la taka dalan iha sidade Dili. Ita koloka membru sira iha dalan, ita koloka membru sira iha fatin sira ne'ebé maka tuir ita-nia planu seguransa ne'ebé mak iha, ita-nia tránzitu sira, para atu bele asegura transporte sira hotu ba iha Tasi Tolu, sei asegura ita-nia sarani sira tomak hodi partisipa másimu iha Tasi Tolu. Ita iha ita-nia Polísia Nasionál Timor-Leste, i apoiu mós hosi ita-nia unidades, hanesan Unidade Espesiál da Polísia, Unidade Polísia Marítima, ho Unidade Polísia Fronteiras, hamutuk ho ita-nia Polísia Nasionál Timor-Leste iha Komandu Jerál, no mós ita-nia Forsa Amiga sira, Forsa Defeza Timor-Leste, i mós ita-nia seguransa komplementár, hanesan Konsellu Polisiamentu Komunitáriu KPK, ita-nia eskuteiru sira, ita-nia THSTM sira, hamutuk atu bele asegura misa iha Tasi Tolu ba aban nian. Ita-nia membrus totál ita sei hatun 1000 para atu nune'e bele apoiu seguransa. Ne'e mak hanesan ohin ha'u dehan katak informasaun sira-ne'e ne'e la loos. Hotu-hotu tenke rona mai iha komandu. Se komandu mak fó sai, ida-ne'e mak tenke ita hotu-hotu kumpre i tuir. Para atu nune'e ita bele kria situasaun ne'ebé di'ak, labele hetan asidentes ka insidentes durante iha ita-nia selebrasaun de misa ba aban sábadu ninian. Aleinde ne'e, nia parte mós husu ba sarani sira ne'ebé sei tuir misa iha aban, sábadu loraik iha Tasi Tolu ne'e, ba sira ne'ebé iha transporte privadu ne'e, para iha Tasi Ibun, enkuantu husi munisípiu Ermera, Likisá no Same, para iha Paradise Tibar. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.